Hello. Ih hnoi aengx gorngv deix dien fu'jueiv waac oc, mienh muoz-doic. Dongh wuov, ih hnoi yie gorngv waac naaiv, mbuo nyei mienh nyei hnyangx-daauh orqc, nyiemc yienh hnyangx, ih hnoi 5 hlaax, ih hnoi 5 hlaax 11, guei zeix hnoi, mbuo nyei ziqc zuoqv yiem ndaamv-lungh. Ih hnoi naaiv saa-gongx fing, deic-fuqv jouh gitv. Maaih mienh a'loc, mv baac tov daaih lorz naaic deix jauv-louc nyei. Mbuo mienh ndorm zinh nziouv hmuangx nongc nyei jauv naaiv, dangh yie daaih yietc nyungc gorngv diqv dien, gorngv benx lopv-zorpc huox, lopv-zorpc waac, fu'jueiv waac. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Jiez gorn yie gorngv waac naaiv se gorngv taux wuov mbuo mienh naaiv, gamh nziex haic gox, gamh nziex haic a'mangc. Daic naaiv mv gamh nziex lorqc mbuo mienh naaiv. Mbuo mienh naaiv m'zing mbuov yaac zoux bun mbuo gox nyei jauv yaac mv nangc camv. Mbuo biei baeqc se daaih aengx zorng mbuo gox gauh camv deix dien. Maaih norm nyaah nquaqv naaiv gengh se zorng duqv mienh gox gauh gengh se yie ih zanc nyaah nquaqv nor mingh, daaih haiz mbuo buatc mienh buatc mangc duqv guenx nyei, mienh buatc mbuo duqv guenx mv guenx nor, mbuo ganh buatc mbuo ganh mv guenx nyei aqv. Buatc ganh nyei daaih haih haeqv ganh nyei hnangv nor. Mbuo mienh naaiv laaix mbuo loz-hnoi mbuo gorngv zinh baan mienh naaic, 50, 60 hnyangx zueiz jienv ndau, mba'biei buic buic wuov, duqv buonc dinh gau nqorngv baeqc nzengc sin, ndau wuov lui baeqc nzengc, nyauc daaih nyauc. Mbuo gorngv loz-hnoi mienh caux ih zanc mienh mv fih hnangv. Ih zanc mienh 70, 80 se buatc mangc duqv jiex mueic nyei nor. Naaic se ih zanc yie ganh mbuo ganh zorqv hnamv samx samx mingh samx daaih nor, ninh yiem naaiv mbuo nyanc hopv jauv yaac maaih deix dien. Maaih mbuo gorngv fioux cing-nzengc nyei jauv, zorng-zuqv jauv aengx maaih deix dien. Liuz aengx daaih zorng duqv mbuo gox jiex camv jiex daaih dongh naaic. Loz-hnoi mbuo zinh nyaanh ndo, zoux cun zoux mouc, zoux liangx-ndeic zoux hnaangx nyanc hnangv. Mv maaih haaix dauh maaih nyaanh. Maaih se daaih gaux duqv maaiz hmei nzauv nyanc hnangv. Hmei naaic za'gengh mv zuqc maaiz lorqc, mbuo ganh yungz dungz daaih zin daaih. Nzauv mbuo mv haih zoux, zuqc maaiz hnangv nor. Liuz nyaah nquaqv daaih cingx ninh nquaqv, nquaqv norm yaac nquaqv norm, nquaqv norm yaac nquaqv norm. Mbuo mienh naaiv, ninh maaih norm nyaah, nyaah ong, nyaah porng-hmienv. Ninh gu'nyuoz ninh zungx jienv oc, zungx jienv naaiv mbuo nyei ndopv. Ninh sengh nyei gu'nyuoz maengx ziqc ndopv. Liuz naaiv mbuo nyei gox mv baac naaic ndopv mv nyangc nyauc. Naaiv gorngv deix ga'naaiv, mv yiem nyei ziangh hoc gu'nyuoz mv maaih haaix nyungc sengh aqv loh nor, ninh daaih maiv dorngx sengh, ninh daaih mv bung mapv bieqc, bung mapv bieqc, nza'baengx zinh ndaangc baengx jangv, kuv gangc jangv, ih zanc nza'baengx jangv junh. Bueix ndorm njormh naaiv daaih, nza'baengx mbong mapv, mbong mapv deix. O, zinh ndaangc mbuo buatc mienh gox mienh hnangv nor, mbuo gengh haiz nzauh daic. Ih zanc naaiv daaih ziangh haaix taux buonv-sin daaih hnangv nor. Se daaih gorngv dien hnangv nor bun mienh muoz-doic muangx. Gox naaiv daaih mv maaih haaix nyungc yaauc aqv. Daaih dongh janx gorngv wuov, dorngx yietc norm la'fapv tongv. Ndau wuov haaix nyungc la'hopv, haaix nyungc la'haaix, la'zaav la'haaix, yaac daaih mingh dapv la'fapv tongv nzengc mi'aqv. Daaih hnangv nor, m'zing mbuov bun mienh gox mienh, biei baeqc bun mienh gox mienh, ndau wuov nyaah nquaqv bun mienh gox mienh, a'mangc bun mienh gox mienh, hmien nyauc haaix nyungc daaih bun mienh gox mienh lapv nzengc. Lapv duqv mv duqv yaac zuqc lapv. Benx mbing nyei, ndau wuov lungh ndiev nyei ziangh hoc. Se gorngv mienh daaih ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, nyaah nquaqv ninh mbuo mv baac mingh zoux nyaah zorngh an jienv nor, mbuo mangc nor, daaih buatc yaauc nyei lorqc. Nyaah yaac buatc nzueic. Mv hiuv duqv ninh mbuo yiem naaic kuh yiem nyei fai mv kuh yiem, maiv hiuv duqv norm dorngx. Hnamv daaih mbuo maaih aax ga'naaiv fapv jienv nyaah, mbuo zungv zorqv mv cuotv, maaih gong zungv mv gaengh haih zoux, zuqc zorqv daaih guangc mingh cingx zoux gong. Aeqv, naaic, o, muangx nzuih faix zungv dapv mv bieqc naaic, daaih mv hiuv aqv, dapv jienv hnangv nor yiem petv naaic yaac mv hiuv naaic, ziouc nzauh nyei norm dorngx. Se daaih guaix gorngv deix nziaauc waac gorngv daaih, yaac mv zeiz gorngv mienh orqc, naaic se gorngv liemh mienh Zeiz, liemh mbuo ganh yaac zeiz aqv. Kungx mbuo ganh mv gaengh taux norm hoc nor, mbuo mv doic gorngv lorqc, gorngv ziqc zuiz daic mienh. Mienh zuov jienv oix mbaix nza'baengx, da'ong nza'baengx mv benx. Ih zanc taux mbuo ganh se daaih hiuv duqv gorngv, o, mienh naaiv benx hnangv nor daaih naaic, kouv hnyouv mv kouv daaih dongh mbuo naaiv daaih fih hnangv kouv aqv. Naaiv hnangv nor, naaiv se daaih nyungc gorngv deix dien daaih bun mienh muoz-doic muangx. Se daaih gorngv mbuo mienh naaiv, gorngv oix nzueic se zuqc zorng, oix nzueic zuqc zorng. Ndau wuov oix eix leiz nzueic nor, zuqc zoux hnyouv mbuo ganh hoqc, hoqc daaih. Eix leiz nzueic, hnyouv nzueic naaic, zuqc hoqc nyei. Ninh mv zeiz gan mbuo daaih, mbuo zuqc hoqc nyei. Lai-hnaangx kuv daaih yiem mienh buoz-dauh cuotv, yiem mienh haih mangc sic samx sic cingx daaih kuv, zoux hnyouv namx, manc-manc zoux ninh cingx daaih kuv. Mbuo mienh mv baac siangx beih zaangc mv nzueic, mv baac oix zuqc zoux hnyouv nzueic, ninh daaih weih nzueic mi'aqv. Hnangv nor se daaih 12 fingx Iu-Mienh oc, mv deix baengc zingh se daaih weih heng jienv daaih. Ih zanc naaiv mouz norm guoqv zaangc oc, fih hnangv nzengc aqv. Ninh benx hnangv nor mbuo yaac gau zinh ndaangc gorngv yietc luonh yietc luonh haa, butv haa wuov, butv haa wuonx wuov hnangv nor hnangv. Se daaih zuangx mienh domh nzoih gorngv wuov, benx mingh deix se daaih yaac longx hnyouv mi'aqv, mv gaengh benx deix se zoux hnyouv dingc deix, duqv gamh nziex hnangv nor. Ninh gorngv lungh mbaang yaac mv zeiz ndapv norm norqc meix, dongh norm dorngx aqv. Ziangh hnoi naaiv yie se daaih, jiex daaih aengx gorngv deix baav yietc nyungc gorngv deix dien. Yie wuov qiex naaic, ba'laqc kuh muangx haiz siev mv nangc duqv bun mienh muangx aqv. Nzengc diuh mienh duqv mbuo nyei qiex. Ndau wuov, mienh gorngv ndiangx-jangv beiv, ndau wuov mienh qiex mv benx muangx loz-hnoi waac naaic, gorngv beiv ndiangx-jangv, ndiangx-jangv njapv ngongh nor. Ih zanc mbuo naaiv, mbuo yaac mv buatc jiex ndiangx-jangv njapv ngongh nyei qiex haaix nor mv hiuv. Ih zanc naaiv haaix ndau maaih dauh ngongh ndiangx-jangv njapv jienv ngorngh ngorngh nyei, nziex ziangh laangz mienh mingh mangc, ziangh laangz mienh mingh muangx nyei. Yietc norm daaih mbuo nyei mienh qiex mv benx muangx naaic, maiv mienh muangx, maiv mienh mangc. Mv zeiz hnangv ndiangx-jangv njapv ngongh wuov mienh camv mingh mangc, zuangx mi'aqv muangx. Maaih naaic. Naaiv yietc baan yie gorngv i joux, gorngv nzung yaac mv zeiz, gorngv waaic yaac mv nangc zeiz oc. Yie gorngv, horqc nyienh oix fiou gong-daqv louc, buoz mouh nzoih nzoih, gaanv nziouv fiou, yangh seix fiou daaih cin-bien wuonv, yiemh seix cingx fiou maanc bouc hei, maanc muotc maaiz daaih gengx buoqc mouz, yaac mv hiuv maaih zienh daaih laengz en, daic weic saeng-daauh gengx zienh liuz, zeiv-fun zeiv-faqv zeic ganh siou. Hnangv nor, mienh gorngv, loz-hnoi gouv nyienh gorngv ndau wuov nyei, fuqv ndau wuov coux kaaix fai haaix nyungc sou aqv, yie lauh haic jangx mv duqv. Fuqv muv zaix taangh buoz hiaaux suonx, suv houx hiorx laauh kuv gueiv sin. Cin baaix wanx baaix baaix ziangh ziv, cin kuc wanx kuc kuc luh hiaang oc. Norm dorngx mbuo gorngv mienh se daaih gorngv, gorngv mienh se daaih gorngv zuqc mbuo ganh. Hnangv nor, gorngv go gorngv fatv gorngv taux ganh zoux nqo, dongh norm dorngx. Mbuo mienh naaiv mouz dauh, ih zanc mv gorngv gorngv mbuo ong mv baac hnangv naaic. Mbuo lomh nzoih domh mienh yiem nyei ziangh hoc mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih daic, laaic duqv ninh mbuo daaih hnangv ndau mbaengx-zorng nor, hnangv nor. Ih zanc naaiv yie hnamv daaih maaih mienh camv nyei hnangv ong nor hnamv naaic. Ziangh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv duqv ziux goux, mv taux daauh taux mueiz. Gorngv ih zanc ninh mbuo jiex seix mingh, mbuo se daaih hnamv taux paan taux loz-hnoi nyei lungh ndiev hnangv nor, haiz hnamv jiex eix. Yie hnamv daaih maaih mienh camv nyei hnangv nor. Yiem naaiv mingh mienh muoz-doic se daaih loz-hnoi nyei se laaix gorngv maiv dorngx zuotc, maiv mienh njaaux, maiv mienh mbuox. Ih zanc se gorngv mienh guai mienh yaac maaih camv nyei mv baac yaac maiv mienh mbuox. zengc dauh ong, zengc dauh ong-fin, maiv nangc wuov hmien beih gauh hoz dien naaiv daaih, maiv gunv mienh jatv naaiv daaih guaih nzaaux ngapv jienv gorngv jienv mingh aqv hnangv nor. Liuz, a'jang yie gorngv wuov ziex joux waac naaic, mienh gox mienh ninh mbuo hiuv nyei lorqc. A'jang gorngv wuov sou nyouz wuov, mienh lunx mienh ninh mbuo mv baac dongh mv nangc mengh orqc. Mienh gorngv fuqv muqv zaaix taangh buqc hiaaux suonx. Gorngv domh mienh diex maac maaih ชีวิต maaih maengc yiem nyei ziangh hoc mbuo yaac mv mangc mv goux. Zuov deix hnoi gox deix maanc goux ninh mbuo, zuov yie maaih nyaanh yie daaih maanc goux ninh mbuo nor, hnangv nor. Dangh ninh mbuo naaic, ninh mbuo daic ziangh hoc ninh mbuo mv mbuox mbuo orqc, fin-saeng sin daic mi'aqv, mbuo yaac mv duqv gorngv hiaaux lauh, gorngv เคารพนับถือ ninh mbuo, maaih hnyouv yaac mv duqv bun ninh mbuo nyanc, mv duqv bun ninh mbuo nongc hnangv nor. Fuqv muqv zaaix taangh buqc hiaaux suonx, suqv houx hiaaux lauh kuqc gueiv sin. Zuov ninh mbuo nzuonx seix daic mi'aqv, mbuo nqa'haav cingx daaih jangx jangx hnyouv mun nyiemv nqa'haav yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv nor, mouz dauh, norm dorngx naaiv mouz dauh maaih, mv gorngv mbuo, mv gorngv ong ganh hnangv nor. Cien baaix wanx baaix, baaix ziang ziv, cien kuqc wanx kuqc, kuqc loz-hiaang. Meih baaix tin baaix lungh baaix ndau nyei tov ninh mbuo, baaix ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo yaac daaih baaix kuaaiv zeiv, baaix kuaaiv norm fangx. Hnangv naaic hnangv, cin nyiemv maanc nyiemv ndongc haaix nyiemv yaac daaih mv haih buatc aqv, se daaih buatc louh-hung hnangv. Gorngv naaic mbuo nyei domh mienh yiem naaic louh-hung naaic nor, hnangv naaic hnangv. Sou nyouz gorngv daaih hnangv nor, beiv taux naaic se mv zeiz ih jaax lungh ndiev loz-hnoi duqv ziex cin hnyangx nyei sou nyouz gorngv daaih hnangv nor. Ih zanc ong se nzaaux daaih zuotc daaih gorngv bun mienh muoz-doic muangx a'nziaauc se hnangv nor. Liuz, jiex daaih se daaih, deix jauv se daaih gorngv deix, mienh naaic yaac mv zuqc gorngv camv orqc. Ninh tong buang gorngv ganh haih hnamv duqv tong nyei nor, mienh gorngv deix mbuo aengx muangx mangc deix deic-bung mienh, aengx muangx deix deic-bung mienh, laangz zong mienh, ninh daaih nongx jienv mingh. Yiem naaiv mingh se daaih oix gorngv bun deic-bung lungh ndiev 12 fingx Iu-Mienh, dauh dauh hnangv ong gorngv nor, oix zuqc mangc nyungc zeiv, samx nyungc zeiv, benx mienh nongx mienh, camv jienv faaux hnangv nor. Se daaih laengz zingh yietc zuangx tov zuiz, gorngv daaih benx nongc yaac nongc, mv benx nongc se daaih gorngv zuqc zieqc zuiz mienh muoz-doic se tov guangc nqoi hnangv nor. Jiex daaih, wuov hnoi yie baac gorngv nzunc mi'aqv orqc, nyei hnoi naaiv gorngv baan mi'aqv, gorngv gaax, yie gorngv ndaauv nyei, gorngv daaih aqv, fungx mingh bun naaic wuov i deix i dauh fun orqc, Zaih Daqv caux wuov Naix Dorngh, naaic se daaih benx mbuo nyei guaav fun hnangv naaic. Gorngv ninh mbuo heuc yie zoux gorx nor, gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv heuc zoux gorx. Heuc zoux gorx naaic ninh mv daix. Zoux gorx naaic oix zuqc gox biei biaa hnyangx, ndongc haaix camv ziepc baav hnyangx nyungc. Hnangv ih zanc mbuo naaiv mbuo gox faah-feix, yie gox mbuo 50 hnyangx hnangv nyungc naaic heuc gorx naaic mv nangc hnangv. Heuc ninh heuc ong. Ninh mbuo gorngv heuc ong yaac ba'laqc heuc duqv gox, mv gamh nziex gox loh. Mbuo heuc ong naaiv yie gauh oix aqv hnangv nor. Mbuo heuc gorx naaiv dangh ndau maaih mienh ndau ga'hlen haiz ninh mbuo gorngv dauh ong mv baac gox nzengc, mv baac oix zoux gorx hnangv nor. Naaiv yie fungx faaux mingh. Fungx faaux mingh naaiv, nyei hnoi buatc naaiv bungx cuotv daaih naaiv, yie koi daaih muangx naaiv mingh gau, ndaamv-jauv ndaamv-jung wuov ziouc naaic dangx mingh. Dangx mingh nor mv maaih waac borqv mingh aqv. Mv maaih gorn mv maaih baengx nyei jauv mi'aqv. Nor hnangv nor, wuov jienv dorngx nyei dorngx yaac maaih deix nyei, yaac mv gaengh taux. Naaiv ziouc naaic mv haiz mingh. Nyei hnoi yie gorngv deix wuov, ninh mbuo nyei gorngv kuitv siangx nyungc wuov. Zoux gorn mv benx nongc aqv naaic. Naaic ga'naaiv wuov benx zorqv nyei fai gorngv zorqv duqv nor heuc zorqv cuotv mingh mv duqv an naaic, mv nongc aqv. Daaih jaax ninh mbuo zorqv mi'aqv nor, hnoi yie haiz jaax ninh mbuo gorngv nyei zorqv mi'aqv nor. Liuz, naaiv haiz dauh fun ong-zaih, ninh gorngv jienv gorngv mbuox yie, ong-fin, meih nyei รายการ naaic fungx taux naaiv, yie mbuo fungx faaux wuov siang-qorngh. Ih zanc gorngv Janx datv nyaanh mingh, lauh haic, wuov ninh mbuo datv nyaanh mingh, mv duqv nyaanh. Ninh hnangv naaic mbuox yie, yie laengz zingh ninh camv. Ih zanc yie gorngv naaiv, gorngv mbuo, gorngv fun-faqv nyei en zingh, gorngv jangx taux mienh gox mienh, mbuo bun daaih yie mbuo yaac daaih nongx hnyouv nongc, nongx hnyouv laengz, yaac mbuo yietc norm gong-daqv. Zien zien ong nyei hnyouv naaic, oix bun cuotv mienh camv haiz, njaaux deix mienh camv fu'jueiv duqv haiz, duqv yietc zungv duqv nongx, norm dorngx ong jienv jiex, nyaanh ong an wuov ndaangc, hnangv nor. Mbuoqc tong mbuo mv zuqc faix hnyouv, mv zuqc faix fim ong, hnangv nor. Fungx mingh mbu'ziex baan yaac nongx mv benx haaix nyungc. Gorngv mbuo, gorngv haih maaih dorngx baeng duqv cuotv bun norm baav yaac daaih laengz mbuo zingh. Baeng mv cuotv yaac maiv benx nyungc, mbuo tengx fungx naaic ong laengz norm domh zingh nyeic, maiv maaih dauh tengx ong fungx duqv. Nor hnangv nor, mbuo yaac ziux wuov mbuo fungx daaih bun ong nongc camv mi'aqv. Hnangv nor, laengz zingh camv. Hnangv nor se gorngv deix bun ndo wuov bun doic mbuo lomh nzoih duqv haiz, duqv hiuv. Mv zeiz nor dangh mbuo yaac faix hnyouv gorngv, o, hnangv nor naaic dangh haiz mv hnamv jiex eix naaic, mv duqv maaih norm, mv duqv jangx taux bung ndau. Hnangv nor, ong mv maaih norm hnyouv nor hnangv naaic. Nzunc hnoi naaiv yie gorngv aengx ganh gorngv diqv dien naaic, aengx ganh gorngv nzunc mangc gaax benx mv benx. Nyei hnoi naaic nyei โทรศัพท์ naaic daaih wuov, ninh mbuo maaih, mbuo nongc gauh camv daaih mv hiuv aqv, mbuo ganh yaac mv haih cekv mv haih hiuv, yaac mv haih cekv mv haih hiuv. Ninh daaih aav dangh ga'longv, aav dangh ga'longv mbui ziangh hnoi mbui naaic ninh zoux gong yaac zoux mv benx, aav dangh ninh jamv mbuo nyei mi'aqv, aav dangh jamv mbuo dongh ngaqv fai ngaqv nyei. Gorngv duqv i nzunc mv benx nongc. Ih hnoi aengx seix gorngv nzunc mangc gaax benx mv benx. Hnoi wuov yie gorngv taux loz-hnoi mienh zoux cing, gorngv cing-jaa jauv wuov oc. Yie zungv fiev jienv wuov ninh mbuo zoux loz-hnoi zoux horpc dongh nyei jauv daaih bun mienh camv mienh muoz doic muangx. Zinh baan mienh aeqv, dongh ong mbuo njiec daaih, gorngv naaiv 50 60 nyei mienh naaiv haaix dauh yaac hiuv nyei. Yiem naaiv 40 ga'ndiev bung naaiv maaih yiemc haiz, maaih yiemc mv haiz, maaih yiemc buatc, maaih yiemc mv buatc. Hnangv nor, gorngv taux zoux cing, gorngv cing-jaa jauv, gorngv diex maac nyaanh, ong gux nyaanh, mungh mienh nyaanh, m'deix naaic haaix dauh gorngv yaac doix nyei, oix zuqc ei loz-hnoi nyei. Ninh gorngv guei gi oc, mbuo zong-zei mbuo guei laic daav gux leiz-nyeic daaih, maiv dauh guangc duqv, yaac maiv dauh jaa duqv. Maaih mv doix se gorngv maaih norm leiz-ging leiz-pengx, caux gorngv cing-jaa jauv, gorngv wuov diuh zinh, diuh dieh, diuh dangx m'deix nor, meih mv doix yie, yie mv doix meih. Meih nyei fiem-jei caux yie nyei fiem-jei gorngv daaih mv haih doix jaax yaac maaih nyei. Naaiv hnangv nor, yie gorngv taux naaic loz-hnoi nor lungh ndiev. Ih zanc mbuo mingh taux hungh jaa dorngx zoux aax nyungc jienv mbuo zuqc mborqv mbu'ndoqc yienx. Mborqv jienv mbu'ndoqc yienx se zuqc aengx njiec jienv mbuox, zoux jienv dorngx. Mbuo loz-hnoi naaic mv maaih deix jauv, mbuo mv maaih deix หลักฐาน, mv maaih deix gorn-buonv. Mingh zuotc duqv daaih mingh mbiuv ndeic mbiuv ndau, mingh fapv mba'ngaqv. O, m'nzongc ndau naaiv yie buatc yaauc naaiv yie daaih koi pitv jienv pai jienv ndiangx-zorng mingh, nqen jienv jaqc maaz nzaangc mingh, huing gormx mingh naaiv daaih benx nyei ndeic mi'aqv. Daaih gemh maeng ndiev naaic hungh diex ndau-beih benx mbuo nyei ndeic mi'aqv. Haaix dauh la'guaih mingh zaqv, daaih zaqv guangc qaqv hnangv haih duqv. Mbong zaangc nyei doz-leiz ninh mbuo hnangv naaic nongc. Gorngv daaih meih yaac zuqc ei yie, zuqc ei meih hnangv nor. Haaix diuh ndiangx yaauc ninh mbuo zorqv mingh, mingh bungx daic mingh, huing huing nganx nganx daic mingh fai mv zeiz youc mbiu nzoih mba'ngaqv, nqen nzoih jaqc maaz nzaangc. Buatc jiex ni, ninh mbuo maaih mienh gorngv naaic, hungh diex nyei ga'naaiv mv zeiz haaix dauh nyei, mv muangx, mingh goix njiec daaih nongc. Ninh mbuo dorh jienv mienh camv mingh mangc, gengh maaih mba'ngaqv ninh mbiuv jienv nyei, ninh nyei ndiangx. Wuov dauh naaic ninh daaih zuqc suei, mv suei gorngv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, mv baac diuh ndiangx ninh oix zuqc bun wuov mbiuv dauh hnangv nor. Mbuo buatc jiex camv, mbuo loz-hnoi naaic maaih diuh mbuo nyei mbong zaangc nyei, mbong zaangc nyei leiz-fingx hnangv nor. O, hnoi naaic gorngv cien gorngv ceqv naaic ninh mbuo se gorngv daaih maaih deix wuov hnoi yie gorngv naaic yaac gorngv ga'daaih haiz mv nangc horpc hnyouv, kungx gorngv sieqv wuov bung hnangv. Naaic ninh mbuo liepc m'zeiv sou naaic dorn yaac maaih pienx sieqv, sieqv yaac maaih pienx dorn orqc. Ninh mbuo liepc naaic leiz-ging daan naaic, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc fiev norm horpc dongh, horc tongh baanx inx, Nzunc hnoi naaic meih siou zeiv yie siou zeiv, dieh hnoi dorh naaiv bung haiz gorngv duqv camv haic, mv oix bun mbuo naaic naaiv ninh aengx ganh fiev zeiv. Sieqv bung ninh haiz gorngv duqv zoqc haic, ninh aengx jaa deix ninh aengx ganh fiev zeiv. Loz-hnoi yie hnamv daaih maaih deix jauv maaih jiex cingx daaih maaih gorn maaih buonv. Mienh cingx daaih hnamv cuotv norm horqc tongh baan inx, norm horpc dongh nzaangc naaic, cingx daaih hnamv cuotv diuh gouv daaih. Nziex mv maaih daaih jangx taux naaic. Dorn yaac maaih pienx jiex sieqv, sieqv yaac pienx jiex dorn, nzaeng mv doix-diuc. Hnangv wuov yie gorngv maaih dauh ongx wuov, ninh mbuo gorngv maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Ninh mbuo mv baac gorngv gouv oc, duqv zien jaav mv hiuv, ninh mbuo hnamv daaih gorngv beiv naaiv ongx aengx zuotc ninh mbuo gorngv zinh baan mienh. Nduqc dauh sieqv hnangv nor, ninh mbuo wuov bung daaih dorh jienv ninh mbuo nyei yiemc hlen mienh daaih. Daaih taux naaic ninh mbuo gorngv sieqv loz-hnoi mbuo se, mbuo dorn wuov bung daaih gorngv sieqv ninh mbuo mv baac mv zeiz gorngv daan domh mienh ganh daaih. Ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei mienh muoz doic. Maaih ninh mbuo mienh muoz doic juangc zong juangc zouv mienh guai nor, ninh mbuo dorh jienv yietc deix daaih. Hnangv ninh mbuo juangc zong juangc zouv mienh mv maaih guai nor, ninh mbuo dorh wuov mv zeiz ninh mbuo cien-ceqv juangc laangz mienh hnangv, mv baac ninh mbuo dorh jienv daaih, dorh i dauh buo dauh biei dauh, dorh jienv faaux sou mienh daaih. Daaih taux mbuo sieqv mv bung, mouz hnoi mouz zanc daaih gorngv caangh laangh gorngv yangh mv diuh jauv. Ninh mbuo bun mbuo hiuv daaih mbuo yaac oix zuqc sieqv bung domh mienh, mbuo oix zuqc lorz mbuo nyei hiaang-cun zeiv mueic caux mbuo gorngv, gorngv duqv waac mbui, gorngv duqv waac cuotv nyei mienh. Ninh mbuo mv baac aengx lorz biei biaa dauh i buo dauh daaih i bung daaih caangh laangh, caangh laangh, caangh laangh daaih hnoi naaic ninh mbuo heuc zeix pangh zeix nueix mienh naaic, พยาน, benx พยาน daaih รับรู้ รับเห็น daaih lomh nzoih daaih gorngv cing-jaa. Gorngv liuz ninh mbuo njiec nzoih sou, njiec jienv หลักฐาน บันทึก jienv gorngv mouz norm hnoi haaix dauh nyei dorn daaih gorngv haaix dauh nyei sieqv, zoux i gox daaih. Liuz aeqv, longc nyaanh mbu'ziex, longc haaix nyungc nyungc mbu'ziex, ninh mbuo njiec nzoih nzengc sou. Ih zanc naaiv maaih mienh haiz mbu'ziex dauh, dorn wuov bung maaih da'yietv dauh heuc haaix nyungc, da'nyeic dauh heuc haaix nyungc, da'faam heuc haaix nyungc, fiev sou mienh heuc haaix nyungc, sieqv bung nyei sin-hlen mienh, da'yietv dauh heuc haaix nyungc, da'nyeic dauh heuc haaix nyungc, บันทึก nzengc, ndeic mbuox an jienv. Ih zanc naaiv hoc gorngv cing-jaa an zuqc mbu'ziex ndaangc mi'aqv. Dieh hnoi zengc njiec mbu'ziex, nqa'haav nyei, บันทึก nzengc hnangv nor. Naaiv yie gorngv dauh ongx naaic nduqc dauh sieqv hnangv. Ninh mbuo bung dorh jienv mienh guai mienh daaih taux gorngv ziangh daaih, o, dauh ongx ninh gorngv ninh daaih nduqc dauh nduqc dorn nduqc jueiv, nduqc dauh fu'jueiv hnangv. Ninh mbuo longc yungh loz laangh, longc jiex bung laangh, gorngv uix taux ninh mbuo jiex seix mingh, zorqv ninh mbuo fungx faaux gemh, fungx zong faaux gemh mingh, cingx daaih gorngv duqv m'dauh auv junh, m'dauh laangh nyei zaeqv cingx daaih ndutv sung. Liuz aqv, domh mienh maaih haaix nyungc siou-setv, maaih haaix nyungc jaa-dorngx, mbuo loz-hnoi mbuo mienh yaac mv maaih haaix nyungc gorngv, hnangv janx gorngv mbuo nyei lakc, mbuo mienh waac naaic mbuo hnangv nor gorngv, mbuo jaa-dingh jaa-ndiev orqc. Daaih hnangv deix m'bung ndau, mbuo loz-hnoi naaic mv maaih dauh maaih haaix nyungc jaa-dingh jaa-ndiev. Mv zeiz hnangv ih zanc. Ih zanc lungh ndiev ninh mbuo maaih lingh maaih deic maaih biauv, maaih jiem maaih nyaanh maaih siou-setv. Hnangv naaic zaaih cingx daaih m'dauh mienh naaic ninh mbuo gorngv, wuov, yangh laauv songx zong. Yangh laauv songx zong naaic se gorngv dorh uix yie mbuo daic mingh, biopv mingh buov nor, zoux sung nzengc, ทำบุญ nzengc hnangv ih zanc mienh ทำบุญ naaiv, zoux mienv nor naaiv, zoux sung nzengc mingh cingx daaih biauv yaac benx mbuo i gox nyei, gorngv maaih deix baav caeng-yienv nzuqc bouv haaix nyungc la'haaix yaac benx mbuo nyei naaic. Loz-hnoi naaic se maaih gorngv mbuo nyei หลักฐาน mbuo nyei มรดก naaiv maaih hnangv nor hnangv. Maaih buonc baav se gorngv maaih diuh baav nyaanh biopv jienv ndau-ndiev lomh siev duqv nongc maaih nyei. Yaac hnangv nor loz-hnoi naaic. Liuz aeqv, m'deix m'doix mienh aeqv, gorngv ziangx hnangv naaic, ninh mbuo beiv-ziouv ong sieqv diex sieqv maac gorngv yangh laauv songx zong. Hnangv naaic mbuo gorngv bun duqv naaiv, ninh se bun ninh nyei sieqv, bun ninh mbuo dorng jaa. Ninh mbuo bung gorngv duqv nyei, gorngv sung nzengc aqv. yaac mv zuqc an leiz-ging leiz-pengx aqv. Naaiv hnoi aqv, faaux sou dauh ni, ninh mbuo juov hnoi ninh mbuo caangh laangh ziangx. Faaux sou dauh ninh gorngv setv mueiz ninh gorngv yangv lauh daux dong. O, naaiv ih zanc naaiv duqv nyic faah hlaax feix hlaax hnoi mingh gorngv aqv, gorngv daaih gorngv sou nziaauc daaih gorngv yangv lauh daux dong naaic taux ih hnoi wuov naa laengh wuov, naa nauz wuov taux mbuo jiex hnyangx nyei ziangh hoc naaic hnangv. Wuov nzunc hnoi naaiv gorngv ziangh zoux nzoih nzengc nzuonx mingh aqv. Ih hnoi taux hnyangx 5 hlaax 6 hlaax 7 hlaax 8 taux hnyangx aqv, taux dong aqv, ninh mbuo dorh jienv mbietc ga'naaiv daaih dorh ninh mbuo nyei dorn, dorh ninh mbuo mbuangz nzuonx aqv. Naaiv ninh zoux laangh gaux aqv. O, daaih taux gorngv mv njiec die, dauh ong mv zeiz aqv, yie mv zeiz hnangv naaic gorngv. Yie gorngv yangv lauh songx zong. Mbuo youc gorngv yangv lauh daux dong, baeng buoqv sin hlen mienh, yiem hlen mienh daaih mangc, mangc yaac gengh nzaangc daaih gorngv, daaih zoux laangh zoux taux dong. Haaix dauh daaih gorngv naaic, daaih hnangv naaic, daaih laaix sieqv bung nyei mienh hngongx daaih maiv maaih mienh zieqv nzaangc. Gorngv mv jiex ninh mbuo bung aqv. Zuqc bun sieqv, bun dauh laangh nzuonx, dorh jienv mbuo fu'jueiv nzuonx. Ninh mbuo hnyouv mv nqaai, mbuo hnamv daaih loz-hnoi nor ninh mbuo mv baac daaih corc heuc lungh heuc ndau nyei zoux mv benx haaix norm hiuv lorqc. Ninh mbuo gorngv hoz daaih m'doix mienh mv baac daaih zoux mv cuotv nyungc. Bung, m'bung mienh mv baac daaih zoux mv cuotv nyungc nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Se gorngv deix daaih, yie hnamv daaih maaih gouv-laic nyei, maaih deix gorn nyei, ninh mbuo cuotv gorngv duqv cuotv hnangv nor daaih bun mienh nqa'haav hingv zuotc jienv daaih. Dongh hnoi yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, yie gorngv jiex nyei orqc, mba'ngaqv, mbiuv ndeic, mbiuv ndeic, mbiuv ndau, mbiuv ndiangx, jauv-caax maiv hiuv, gaeqv miev ndapv. Loz-hnoi nyei jauv kouv mv kouv hnangv naaic. Mienh gorngv, mienh aeqv, zunc cien, juv zunc doic. Daaih hnangv nor, juv nor ninh daaih ninh nyei doic camv mingh bung, houc houc nyei yietc zungv mingh bung. Aeqv, mbuo mienh mv baac mbuo mangc daaih hnangv nor. Mbuo biaux deic-bung naaic, mbuo mienh muoz-doic caangh laangh daaih mingh naaic nzengc naaic, yietc norm laangz naaic yietc jauv yietc jauv mienh naaic fih hnangv nyei. Ninh mbuo nyei hnyouv leih mv go. Gorngv ninh mbuo nyei zong-zei jauv, zienh singx jauv yaac leih mv go. Yaac nzengc yietc cien nyeic ceqv hnangv nor. Maaih dauh baav bieqc daaih, dorngc bieqc daaih fapv jienv mbu'ndongx qangx aqv. Yietc dauh mienh muoz mv maaih, yietc dauh cien-ceqv mv maaih, yaac maaih nyei, zuqc hnangv nyungc maaih nyei. Ninh mbuo gan dorngc doic mingh hnangv nor. Laaix deic-bung mv zeiz gorngv mienh muoz baeng zuqc mbuo. Gorngv wuov gemh dauh, deic-bung lungh ndiev gemh dauh baeng zuqc, mv zeiz mienh muoz baeng zuqc. Hnangv nor maaih nyei. Yie duqv gemh dauh nongx nyei yaac mv maaih mbuo bungx buonc zouv zaangc mienh mv baac mbuo oix nongc deix gemh dauh mingh zoux cun zoux mouc zoux nyanc zoux hopv hnangv nor gan zuqc daaih maaih nyei. Hnangv naaic, ih zanc naaiv yie mangc daaih mv norm lungh ndiev naaiv, hnamv daaih daaih leih mv go nyei. Gorngv taux mbuo nyei guoqv zaangc orqc, mbuo nyei Janx-Taiv deic-bung, yie hnamv daaih norm laangz leih mv nangc go. Yiem naaiv mingh naaic mbuo mbong zaangc mienh naaic, Iu-Mienh orqc, Iu-Mienh mv fingx naaiv, mbong zaangc mienh naaic camv fingx nyei. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaic dongh mbuo mv fingx naaiv, mv nangc haih hiaangx aqv. Ninh gang mi'aqv. Hnangv nor gang, laaix mienh diev mv nangc duqv kouv. Yietc dauh duqv dauh, i dauh zorqv gaengh guon jienv mv bun fu'jueiv daaih aqv, nongc mbuo naaic gaux aqv. Hnangv nor nzunc naaiv mienh naaiv daaih maiv haih faaux siepv aqv. Mv zeiz hnangv loz-hnoi wuov, yietc dauh maa yungz duqv ziepc yietv nyeic dauh fu'jueiv hlo nzengc yaac maaih, njorqc daax njorqc nyei. Ih zanc naaiv mangc gaax maaih dauh i dauh aqv, mv bun daaih aqv. Naaiv ninh hnangv nor butv gang mi'aqv, gang mingh ninh mv nangc haih hiaangx faaux. Zoux gau nor mbuo nyei laangz naaic, horqc dorngh orqc, maaih ปัญหา, mingh buangh zuqc naaic horqc dorngh aqv. Horqc dorngh naaic ninh loz-hnoi koi daaih, ninh maaih biei biaa yiemc mienh. Maaih gorngv borv nengh, borv sorng, borv saam, borv sic, borv haav, borv hoqc, yietc kang yietc nzangh, doqc yietc nzangh sou, maaih yietc dauh fin-saeng. Horqc dorngh hlo yietc nzangh maaih i dauh buo dauh fin-saeng. Nzunc hnoi naaiv hnangv naaic, nzunc hnoi naaiv ih zanc naaiv mienh hnangv nor guon jienv gaengh mv bun fu'jueiv daaih siang aqv. Nzunc hnoi mv ndau mv maaih fu'jueiv naaic, borv nengh nyei Fu'jueiv yaac mv maaih, bouh-nengh dauh fin-saeng ninh maiv gong zoux, ninh yaac zuqc cuotv mingh deic-bung lorz nyanc mi'aqv. Aav dangh bouh-sorngx nyei yaac aengx mv maaih. Biaux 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 nzengc mi'aqv. Yie gorngv se mv zeiz gorngv mbuo mienh nyei deic-bung lorqc, gorngv yie mbuo nyei laangz naaiv hnangv nor. Zoux mingh zoux daaih aeqv, janx-kuv caux wuov horqc saeng oix fih mbuoqc mi'aqv. Hnangv nor yiem mv duqv ninh mbuo hungh jaa nyei nyaanh, ninh mbuo daaih mangc liuz, gorngv maaih ziex yiemc jien, ninh mbuo daaih mangc liuz, mbuo nyei nyaanh hlaax gorngv yietc hlaax nyeic waanc i waanc, njaaux i dauh buo dauh fu'jueiv naaic, huaax mv zuqc, huaax mv zuqc aqv, zuqc guon aqv, norm horqc dorngc guon mingh, cingx dauh baav fungx njiec ndiev haaix ndau zunv nyei dorngx, mienh camv nyei dorngx fungx mingh. Hungh jaa zuqc caangh laangh tengx jienv daav za'eix daav dienv, lorz cie daaih zipv lungh ndorm zipv mingh lungh muonz fungx nzuonx. Zouv mbuo laangz horqc dorngh guon nyei. Ih zanc ninh manc manc guon jienv mingh, zuqc jienv zuqc jienv njiec. Naaiv ninh mbuo mangc naaic mienh hnangv nor. Liuz jiex daaih, mbuo nyei dorn-hlo doqc sou cuotv daaih, mienh waac yaac mv haih gorngv benx, gong yaac mv haih zoux, mbong zaangc nyei gong-bou ninh mv haih zoux. Doqc sou cuotv daaih 10 lengh hnyangx, ninh mbuo daaih wuov ndiev daaih lorz buatc ninh mbuo nyei horqc saeng doic. Ninh mbuo daaih dieh hnoi mbuo longc auv mi'aqv, longc auv daaih caux auv yiem mi'aqv. Mv caux auv yiem mi'aqv, ninh mbuo ganh cuotv daaih jauh biauv, lorz biauv yiem, lorz nyanc lorz hopv, maiv nzuonx aqv. Sieqv hlo yaac daaih dungx dorn aac, dangh ninh mbuo daaih lorz duqv janx nqox, longc jienv ninh mbuo daaih yiem, ninh mbuo lorz ninh mbuo nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv, yiem dongc zaangc mi'aqv. Mbuo yaac mv haih gorngv duqv ninh mbuo. Heuc ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo yaac mv haih zoux liangx-ndeic, lorz mv duqv nyanc, mbuo yaac mv maaih nyaanh uix ninh mbuo. Sueih binc aqv, gorqv-mienh lorz gorqv-mienh nyanc. Zoux gau nzunc hnoi daaih, mienh fingx yaac zorqv goiv nzengc mingh gan Janx nzengc, mbuox yaac gan Janx nzengc. Mbuo daaih liemh ndau wuov mbuo nyei faanh buic yaac mv maaih, liemh mbuo nyei mienh nyei mbuox, fu'jueiv mbuox, domh mienh mbuox yaac mv maaih yietc nyungc aqv. Hnangv nor zoqc jienv njiec. Mbuo mangc naaiv laangz ninh mv haih hlo faaux dongh norm dorngx aqv. Gox deix daic jienv njiec, lunx nyei biaux go jienv mingh. Hnangv nor, mbuo mangc daaih naaiv laangz ninh mouz norm laangz ninh mv haih hlo faaux. Ninh norm baav se gorngv ninh gangh gangh gorngv yiem wuov hnangv loz nor, norm baav nor njiec siepv nyei. Mbuo mangc ndau, dangh fu'jueiv yaac mv nzuonx orqc, mingh nzengc mingh. Maaih dauh die maaih dauh maa, maaih deix maaih dauh ong dauh gux. Dangh deix naaiv 60, 70, 80, a'hnoi ninh mbuo nzuonx ninh mbuo deic-bung nzengc mingh. Nzuonx haaix zorqv biauv guonx jaax, deix duqv norm biauv-kungx daaih maiv maaih mienh yiem. Dangh wuov jauv nyei daaih aengx mingh, aengx mingh nzengc aqv. Ninh mbuo zorqv biauv guonx jaax, biauv-kungx mi'aqv. Ih zanc yie mbuo nyei laangz naaiv funx daaih camv haic deix biauv. Liuz mangc daaih yiem naaiv mingh aengx kungx jaa jienv mingh camv nyei hnangv nor. Mbuo mangc daaih hnangv nor, mbuo mienh naaiv ninh mv hnangv baeqc miuh. Janx-baeqc miuh naaic ninh mbuo hiaangx siepv. Ninh mbuo mv baac gorngv mbuo mienh, mbuo mienh naaiv ndongc naaiv zoqc mbuo ziouc hnangv naaic mv bun yungz guaax, mv haih hiaangx aqv. Ninh mbuo nyei ninh mbuo mv tamv maanc, bun ninh yungz taux nzengc, guaax buonc nzengc. Baeqc miuh naaic ninh mbuo hnangv naaic gorngv, ninh mbuo gengh hiaangx aqv. Hnangv nor, norm dorngx naaiv ciex daaih gorngv daaih mv baac haiz mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh, gorngv daaih mbuo ganh mv baac haiz hnyouv mv baengh orn. Gorngv daaih mbuo ganh yaac caux jienv nzauh nyei diuc jauv. Jiex daaih gorngv hnangv nor, mienh yaac mv haih gorngv hnangv nor butv faaux siepv aqv, donx deix mi'aqv. Mbuo nyei deix zong-zei jauv yaac daaih gan jienv deix jauv mingh mi'aqv. Saeng-wangc douh yaac maiv dauh hiuv. Gorngv norm mbuo nyei gaengh jaapv nongc mbuo nyei, gorngv wuov mbuo nyei hnoi-nongx hnoi-waaic haaix nyungc yaac daaih maiv mienh zuotc maiv mienh hiuv aqv. Aengx jiex daaih taux mbuo fie zienh ging singx nyei jauv, zoux yaac daaih mangc jienv daaih hepc jienv mingh, maiv mienh nzipc mingh aqv. Dongh loz deix hnangv, siang nyei ninh mbuo maiv mienh nzipc, daaih maiv hiuv aqv. Ninh mbuo maaih deix se jangx duqv gorngv oix sipv mienv nor, heuc mienh daaih taux sipv nyungc mienv zungv maiv hiuv. Mbuo sipv nyungc mienv, sipv mienv mienh daaih taux daaih oix zuqc naaic gaax ba'ziouv. Ih zanc mbuo sipv hlo sipv faix, naaiv sipv nyungc mienv zeiz oix zuqc maaih norm gorn, zuoqc wuonh. Zuoqc wuonh nyei yaac mangc gaax, ninh maiv nangc nongx fai, nyanc hnaangx mv kuv bueix mv njormh fai, nzei yaac lauh mv duqv zuoqc fai, Hnangv nor, fai yaac ndorm muonz gorngv wuov m'cing ndiuc, buoz zaux ndiuc, hnyouv mv henh, oix zuqc zoux mingh maaih norm gorn. Siangx zorc mienv yaac maaih norm gorn, zoux zorc wuonh, zoux haaix nyungc yaac maaih norm gorn. Mv zeiz gorngv la'guaih, guaih gorngv, la'guaih mingh mbuox mienh gorngv yie sipv mienv nor, zoux haaix nyungc mienv zungv mv hiuv, zoux liuz mbu'ziex mv hiuv, mbuo ganh yaac la'guaih zoux ung zoux baengc nyei nyungc nor, zoux guangc hnangv. Mbuo muoz-doic, yie gorngv daaih maaih mienh corc nziex maaih dauh baav maaih nyei mv bei hnangv nyungc aqv. Yie naaiv za'baengx camv, yie daaih guaih gorngv jienv mingh, mv gamh nziex mienh cioux mbuo daic. Gamh nziex norm hnoi naaiv mbuo jiex ndaangc wuov mbuo daic nyei hnoi mingh mv nangc gamh nziex, daamh hlo deix mi'aqv. Hnangv wuov jiex ndaangc ninh gorngv, O, naaiv ndoih doqc mborqv yie dih hnoi houv jienv meih gunv gox gunv jaic, gunv gox gunv lauh, gunv jaic jaic gox gox bun meih daic aqv nor. Fu'jueiv gorngv naaic gengh zien nyei, ninh gengh mv lauh gengh daic aqv. Dih hnoi ninh 60, 70, 80 mv daic, 90 daic. Ndau duqv maengx ndau mbuo ndau, maaih dauh ga'naaiv hngongx, ndau laaz mienh hiuv nyei lorqc, duqv maengx Mbaan Huotc, ninh heuc Ung Ndaenc, dauh haih gorngv deix waac nyei, ninh mbuo gorqv-mienh gorngv daaih hoic yie zietv gau daic. Mbuo ninh gorngv ninh maaih faatv nyei, ninh maaih faatv biomv naaiv, biomv naaiv ndau wuov maengh borngz. Mv duqv ninh gorngv maaih mv bei, ninh gorngv mv bei mienh deic-bung mienh deix gorngv hoic ninh mv bei ga'sie, ninh haih biomv maengh borngz ngaatc ninh mbuo danx mbuo naaic, ninh maaih faatv biomv duqv nongx nyei. Mienh heuc ninh biomv, ninh baac biomv nyei lorqc. Biomv biomv fuv fuv biomv liuz mbuox, mbuox njang buo norm nongx aqv. O, gengh nongx, gengh nzengc nzengc, mv taux buo norm ninh nongx mi'aqv. Hnangv nor, ih zanc naaiv norm lungh ndiev benx hnangv naaic aqv. Mv zeiz gorngv gorngv doqc dorh mienh daaih gorngv oc. Hnangv nor gorngv daaih gunv mienh gorngv jienv a'nziaauc, ninh mbuo mienh muoz-doic aqv. Mv duqv gorngv, dauh ong maaih waac camv nyei, mv gorngv nzauz mienh gorngv, mv duqv gorngv, se tov zuiz guangc nqoi hnangv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv, haaix dauh haih zuotc duqv 28 sokv, haih zoux sai. Ih zanc yie zuotc duqv nyei 28 sokv naaic, gorx kangx di faang sin weiv bieqc naaic, yie doqc, yie buih duqv dorng nyei, mv haih zoux sai. Liuz, cin ndaangc mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gengh guai deix gengh guai orqc. Mv zeiz hnangv ih zanc naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo doqc gau cuotv deix เทคโนโลยี lo haaix buotv ga'naaiv daaih, ndau wuov computer lo haaix daaih tengx jienv, lo haaix guai aqv, daaih zorqv norm ga'naaiv nanv jienv funx loz-hnoi. Gorngv 10 baav 20 hnyangx wuov ndaangc hingv se daaih maaih norm เครื่องคิดเลข funx loz-hnoi jiex mingh faah feix ziepc hmz ziepc hnyangx wuov nor, ninh mbuo maaih mborqv biouv สวนพันธุ์, maaih deix biouv wuov guaix taux, guaix taux i norm, guaix taux i norm fai buo norm wuov, ga'ndiev taux biaa norm wuov, ninh gorngv mborqv biouv nor, bikv bakv, bikv bakv nyei waan aac, dongh norm lungh ndiev longc nyungc ga'naaiv funx. Liuz jiex daaih maaih norm เครื่องคิดเลข tengx. Ih zanc nyei ziangh hoc aengx maaih norm โทรศัพท์ tengx. Ninh mbuo maaih m'nqorngv yaac maiv zuqc nongc, maaih ความคิด yaac mv zuqc nongc. Nongc deix ga'naaiv daaih zoux ninh mbuo nyei sai-diex nzengc, funx bun ninh mbuo nzengc, ninh mbuo daaih mv zuqc nongc. Yie haiz ninh mbuo gorngv loz-hnoi naaic, haaix dauh gorngv, ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac orqc, 起隆基 baac longh yaac, longh longh 山起 baac. Mbuo haaix dauh haih funx duqv cuotv naaic, mbu'ziex norm jai, mbu'ziex norm aapv naaic, o, mienh guai mienh aqv, dongh mbu'ndoqc nyeiz dauh aqv nor. Ih zanc naaiv 起隆基 baac longh yaac naaic, siec longh jai hienx longh aapv, yietc longh 38 norm. Naaic yie dimc m'zing gorngv zungv zuqc mi'aqv. Loz-hnoi naaic gaax, ndongc naaic mv baac ndouv mienh, ndouv mienh funx, funx mv cuotv, funx ziangh hnoi funx mv cuotv. Nor, gorngv gaax yaac gorngv deix pli pa'laaix waac yaac maiv daaih qiemx zuqc nongc nyei waac. Yie gorngv taux deix dien, ih zanc mv douc hnoi norm lungh ndiev naaiv orqc, ndorm zinh nziouv hmuangx, mienh gorngv sipv mienv nyei jauv maaih nyungc baav se nongc sou, nyungc baav yaac mv nongc sou yaac maaih. Mv nongc hnoi aqv, mv gorngv nongc sou lorqc. Nyungc baav mienv zuqc nongc hnoi, mangc hnoi. Nyungc baav mienv se gorngv guaih, mv hlo nyei mienv mbuo se gorngv guaih gouv jienv zoux, guaih zoux, maaih nyei. Nor yaac maaih mienh gorngv lorz hnoi yaac maaih nyei. Dongh mv zorc wuonh naaiv mv fih hnangv. Maaih mienh lorz hnoi zoux, maaih mienh mv lorz hnoi zoux hnangv nor. Liuz naaiv jiex daaih naaiv ninh mbuo lorz maac naaiv maaih naaiv yuonh fungx hnoi, caeqv leih hnoi, mv deix naaiv lorz maac. Aengx jiex daaih aengx taux naaiv mbuo nyei ciqv zuoqv. Ciqv zuoqv naaic fu'jueiv mbuo mv hiuv duqv laac, nyei gorngv zuoqv naaic, nyei gorngv zuoqv naaic mv hiuv laac. Ciqv zuoqv naaic ninh mbuo gorngv loz-hnoi naaic, mbuo zoux nyungc naaic maaih dauh ong nor, ninh nyei mbuox heuc ciqv zuoqv ong nor, dauh ong nyei mbuox naaic mbuo jangx jienv heuc ciqv zuoqv ong. Mbuo mingh ndau zoux lamz nor, ninh mingh wuov ndeng mangc aqv, ninh haiz naaic ninh mingh ciepv mangc aqv. O, ih hnoi hnoi mv yaauc aqv, mbuo zoux lamz gengh zoux jienv yaac gengh mv yaauc. Aa, daaih buatc mienh zoux biauv ninh mangc aqv. Ih hnoi naaiv hnoi mv yaauc, mbuo zoux biauv, zoux jienv gengh yiem jienv yaac mv yaauc, yiem jienv mienh butv baengc oc, hnangv janx waac gorngv เจ็บไข้ได้ป่วย nyungc, ninh mv yaauc. Nor dauh ong daic mingh nor, o, nzunc hnoi nor simv dauh ong ni. Zoux haaix nyungc aqv? Zoux simv dauh ciqv zuoqv ong. Dauh ciqv zuoqv ong daic benx mienv ninh mbuo duqv ninh yaac haiz mv hiuv aqv. Dangh dorh zinh ninh daaih mangc nor, ninh aengx gorngv mv yaauc nor, mbuo gengh mv yaauc nor. Ninh mbuo lorz hnoi daaih, norm hnoi naaic, norm hnoi naaic ninh nyei ziangh hoc naaic yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh, mv zeiz yiem ndau aqv. Mbuo zoux biauv, mbuo biauv zoux ziangx yiem lauh aqv, mbuo aengx oix capv, capv dorc derm lo haaix, aengx borqv jangv fai aengx zoux siang daaih an wuov ga'hlen fai nor, ninh mbuo zuqc simv dauh ong aqv. Lorz ciqv zuoqv hnoi naaic niaa, simv dauh ong ciqv zuoqv naaic, dauh ong heuc ciqv zuoqv. Nor mbuo lorz hnoi deix yiem ngaaic ndaamv-lungh nor, dauh ong lorz mv buatc naaic, ninh ga'ndiev ndau mv buatc mbuo naaic, ninh mbuo zoux ninh mv hiuv naaic. Ninh maaih hnangv nor, ih hnoi ciqv zuoqv yiem gemh. Ciqv zuoqv yiem gemh nor, mbuo mv duqv mingh gaeqv ndiangx. Gorngv mbuo hnangv ih zanc naaiv maaiz duqv bun lo haaix, hlieqv lo haaix daaih zoux nor, maaih mienh zoux nyei, ninh gorngv zoux duqv nyei. Gengh zien zien naaic, yiem ndaamv-lungh kangx naaic, zoux haaix yaac nongx aqv, mv baamz aqv. Yie yaac mv gorngv ceng lorqc. Yie mangc maac jiex m'deix jauv nor yaac gorngv, mbuo mangc daaih bun jienv mienh, mienh zoux daaih dih hnoi aengx maaih lamh mbienv, aengx caeqv baan, nziex mienh mv gorngv mbuox mbuo, haaix jangx mv haiz nor. Hnangv nor, ih hnoi yiem gemh nor, njang hnoi yiem ndaamv-lungh nor, yie mbuox mbuo, dongh mienh muoz-doic dongh maaih gorngv ziex dorh haih nzaangc yaac maiv mienh mbuox yaac mv haih mangc youc maaih. Maaih yiemc yaac gorngv haih wuov janx-nzaangc, janx-taiv nzaangc, mv haih janx-kaeqv nzaangc yaac maaih. Maaih mienh haih janx-kaeqv nzaangc nyei, mv maaih mienh dimv mbuox yaac mv hiuv yaac maaih. Yie gorngv deix mv deix jauv, mienh qiemx longc nyei mienh maaih nyei. Ih zanc naaiv norm hnyangx orqc, nyiem yienh hnyangx naaiv, ih zanc naaiv 5 hlaax ih hnoi 11, 11 ndau wuov ih hnoi aqv, ziqc zuoqv yiem ndaamv-lungh ih hnoi. Ih hnoi jiex mingh nor, aengx zuqc aengx taux naaiv 5 hlaax, 5 hlaax 20, janx nyei วันที่ 28 o, วันที่ 18 เดือนมิถุนา 2565, mv norm jiex mingh aengx taux naaiv nyungc hnoi naaiv yaac hnoi hangx, yietc norm leih yietc norm naaic ninh ประมาณ naaiv 10 hnoi, 10 lengh hnoi. Liuz mv norm jiex mingh nor, norm mbuo jangx jienv aengx taux naaiv 5 hlaax 29, 5 hlaax 29, dongh zuqc janx nyei วันที่ 27 มิถุนายน 2565, mbuo mienh nyei 29 oc, 29. Mv norm jiex mingh, mbuo aengx jangx jienv mv norm jiex mingh aengx maaih norm yiem 6 hlaax saeng-betv, 6 hlaax saeng-betv nor janx nyei doix zuqc วันที่ 6, วันที่ 6 กรกฎาคม 2565. Norm mbuo jangx jienv oc hnangv nor jiex mingh. Mbuo zoux mv hingh nor, jiex mingh aengx maaih taux mv norm, mv norm naaiv mbuo mienh nyei 6 hlaax 14, 6 hlaax 14, doix zuqc janx nyei วันที่ 12 กรกฎาคม 2565. Mv norm jiex mingh mbuo zoux mv hingh, aengx jiex mingh wuov norm taux naaiv 6 hlaax 23, 6 hlaax 23, doix zuqc janx nyei วันที่ 21 กรกฎาคม hnangv nor. jiex mingh, aengx maaih norm yiem naaiv 7 hlaax saeng-2, 7 hlaax saeng-2, doix zuqc janx nyei วันที่ 30 กรกฎาคม. Norm jiex mingh aengx maaih norm, aengx maaih norm mbuo nyei 7 hlaax 11, 7 hlaax 11, doix zuqc janx nyei วันที่ 8 สิงหาคม. Aengx maaih norm, aengx jiex mingh, jiex mingh aengx maaih norm mbuo mienh nyei 7 hlaax 20, 7 hlaax 20 aqv, doix zuqc janx nyei วันที่ 17 สิงหาคม. Maaih norm, aengx jiex daaih, aengx taux naaiv 7 hlaax 29, 7 hlaax 29, doix zuqc janx nyei วันที่ 26. Mbuo gorngv mv jiex daaih gorngv Janx-Klomx waac, วันที่ 26, hnangv Janx-Taiv waac nor gorngv 26, วันที่ 26 สิงหาคม. Maaih norm, aengx jiex daaih taux naaiv 8 hlaax saeng-9, 8 hlaax saeng-9, doix zuqc janx nyei วันที่ 4, วันที่ 4 เดือนกันยายน 2565. Norm aengx jiex daaih, aengx taux naaiv 8 hlaax 15, dongh loz-hnoi naaiv gorngv 八月十五是中秋 wuov, dongh norm aqv. 8 hlaax 15, maaih norm, doix zuqc janx nyei วันที่ 10 เดือนกันยายน. Maaih norm, aengx jiex daaih, jiex daaih taux naaiv 9 hlaax saeng-faam, maaih norm, 9 hlaax saeng-faam, doix zuqc janx nyei วันที่ 28 กันยายน. Hnangv nor, aengx jiex daaih, aengx maaih norm, yiem naaiv 9 hlaax 12, 9 hlaax 12, doix zuqc janx nyei วันที่ 7 เดือนตุลาคม 2565. Aengx jiex daaih, aengx maaih norm, 9 hlaax 21, 9 hlaax 21, doix zuqc janx nyei วันที่ 16 ตุลาคม. Maaih norm, liuz aengx jiex daaih taux naaiv 10 hlaax saeng-1, 10 hlaax saeng-1. Naaiv hnoi naaiv doix zuqc janx nyei วันที่ 25 เดือนตุลาคม 2565, mbuo mienh nyei 10 hlaax saeng-1. Naaiv hnoi naaic, yaac gorngv maaih tin-gauv naqv, tin-gauv naqv mba'hnoi fai naaic, buatc njiec jienv sou naaiv, zien jaam hiuv aqv, buatc njiec jienv sou. Jiex daaih, aengx taux naaiv 10 hlaax saeng-10, maaih norm, doix zuqc janx nyei วันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2565. Deix maaih norm, mbuo jangx jienv dongh mbuo qiemx nongc yaac mbuo mv hiuv mv lamh naaic dorngx wuov deix mbuo jangx jienv. Aengx jiex daaih taux naaiv 10 hlaax 16, 10 hlaax 16, doix zuqc janx nyei วันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน norm naaic, maaih norm jiex daaih taux naaiv 10 hlaax 25, deix maaih norm janx nyei วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน, deix maaih norm jiex daaih taux naaiv mbuo nyei 11 hlaax saeng-4, mv deix maaih norm 11 hlaax saeng-4, doix zuqc janx nyei วันที่ 27 พฤศจิกายน. Jiex daaih aengx maaih naaiv 11 hlaax 13, 11 hlaax 13, deix maaih norm, doix zuqc janx nyei วันที่ 6 เดือนธันวาคม 2565. Jiex daaih aengx maaih naaiv 11 hlaax 22, 11 hlaax 22, doix zuqc janx Janx-Taiv nyei วันที่ 15 ธันวาคม, deix maaih norm. Liuz aeqv, aengx jiex daaih mangc gaax, aengx maaih liuc laai haac naaiv. Jiex daaih 12 hlaax saeng-2, aengx maaih norm. 12 hlaax saeng-2, doix zuqc Janx-Taiv nyei วันที่ 24 ธันวาคม. Nzengc mi'aqv oc, mienh muoz-doic aac. Mv norm hnyangx nzengc mi'aqv mbuo naaic. Liuz yie gorngv deix bun mienh muoz oc. Mienh muoz-doic bieqc hnyouv. Naaiv mbuo mienh se maaih yiemc ziouc daaih, mbuo ziouc haiz gorngv nangc, gorngv nangc wuov, gorngv nangc haaix nzoih deix jauv naaiv. Maaih mienh naaiv ninh mbuo gorngv, o, naaic zuoqv naaiv yaauc nyei lorqc, dorh jienv yie mbuo nyei hnoi maiv yaauc nor. Norm dorngx naaic, deic-bung mienh nor maiv hiuv aqv. Naaiv yie sieqv tux daaih, yie lapv liuz naaiv dangh yie zorqv wuov gorn zoux dangx mingh, lorz mv buatc jauv mingh naaiv, yie mv gaengh lapv aqv. Yie gorngv jienv waac mingh, aav dangh daaih gorngv, daaih tov da'nqaang nzuonx lorz ninh mbuo. Nor yie mbuox ninh mbuo, gorngv mbuo zoux siang-biauv, zoux siang-dorngx, mbuo zoux biauv zoux haaix nyungc nor, mbuo zuqc lorz gorngv ziqc zuoqv yaac maaih, mbuo nyei saeng-wangc hnoi yaac maaih, zuqc fing sokv yaac maaih, ciex daaih nongx. Nor mbuo zoux daaih capv, capv deix baav biauv lo haaix dorc demv deix baav naaic. Nor m'deix naaic, haaix dauh nor mv hiuv aqv. Wuov samlapv naaiv gorngv ong mbuo nyei laangz ong ganh nor, ong daaih nongc ziqc zuoqv, daaih nongc ziqc zuoqv hnangv, mbuo mv gorngv taux mbuo nyei saeng-wangc hnoi aqv, nongc ziqc zuoqv hnoi hnangv. M'deix ziqc zuoqv hnoi jiex liuz aqv orqc. Aengx jiex daaih, aengx mbuox taux dien naaiv mienh gorngv faam nyangh setv. Faam nyangh setv naaiv yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax nyieqc maaih naaiv juqv norm hnoi. Dongh yietc gau loc gorngv mbuox mbuo maaih yiemc daaih hiuv lorqc. Faam nyangh setv naaic, zaangc zunh orqc, zaangc zunh se yiem saeng-faam saeng-cietv, zong zunh se yiem 13 18, haac zunh aeqv, yiem 22 27. Zorc sux norm ninh nyei kouv nyouz naaic ninh gorngv, wuov dongh deix buo norm hnoi naaic, yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax nyieqc maaih buo norm, yietc hlaax nyieqc maaih juqv norm. Zaangc zunh aeqv, yiem saeng-faam caux saeng-cietv, zong zunh aeqv, 13 caux 18, haac zunh aeqv, yiem 22 27. Liuz aeqv, mbuo zoux haaix nyungc naaic nongc zuqc norm hnoi ninh gorngv, zorc sux qouh mouh dinx bux ciang, nyinh cien jaax civ wuc naanh niv, kuh leih guaav fux buv cin suang, kiv wuc tin cien aeqv, wuc yinh zuv, jaax wuc uix cin sien sungx sien jaax suang, hinc cuonh bic dinx aeqv, ziau sin lorqc siangx guaan fuc inx buv hanh hiaang. Dongh norm hnoi zoux naaic, dongh norm faam nyangh setv zoux nyei jauv naaic, zoux haaix nyungc yaac maiv yaauc naaic. Ninh gorngv, mbuo zipv cien longc auv longc nqox, ninh yaac maiv maaih fu'jueiv, maiv maaih fu'jueiv. Mv zeiz nor yaac gorngv puix mv jiex seix oc. Nqox mv daic nor auv daic, ninh mv benx mbuo nyei nieiv kuh ตลอด. Liuz zoux biauv oc, dongh norm hnoi zoux biauv nor yaac mv maaih mienh benx ba'ziouv aqv, mv maaih เจ้าของบ้าน hnangv nor. Liuz maaih deix zoux biauv mv ziangx zungv daaih maaih mienh benx haaix nyungc la'haaix aqv, benx an bai aqv, maaih mienh daic. Dongh norm hnoi mbuo jiex ndaaih jiex koiv naaic yaac haih gamh nziex haih ndortv wuom. Dongh norm hnoi mbuo nyei รับตำแหน่ง gamh nziex mingh duqv taux nzuonx mv taux biauv nor, ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo nyei waac naaic ninh mbuo gorngv daaih hnangv naaiv an jienv naaiv. Mbuo gorngv bun mienh muoz-doic muangx aqv, ninh se jienv mv jienv naaic se hnangv nor, หมายความ hnangv naaic. Jiex daaih, yie gorngv taux mv dien naaiv, ninh mbuo gorngv ziepc nqaeqv hnoi. Ziepc nqaeqv hnoi naaic ninh mbuo zoux faix jauv nor se daaih, mbuo jangx duqv haih mangc se mangc, mv haih mangc yaac daaih haiz mienh, daaih haiz mienh gorngv mongh longh daaih jiex liuz oc, mbuo mv hiuv mbuo guaih zoux mv baac nongx nyei hnangv nor. Gorngv zoux taux hlo nyei dorngx nor mbuo zuqc mangc aqv, ziepc nqaeqv hnoi. Nor ziepc nqaeqv hnoi naaic ninh mbuo zoux m'nyungc jauv aengx buangh zuqc nqaeqv m'nyungc naaic ninh zoux mv tong, zoux mv mingh aqv. Mbuo sipv mienv, mbuo sipv mienv naaic buangh zuqc naaic, mienv nqaeqv nyei hnoi naaic, ninh nqaeqv jienv naaic mbuo sipv deix mienv naaic mv duqv lapv, mv duqv sipv guangc hnangv, hnangv nor. Nor naaiv ninh mbuo fei nyouz ninh mbuo gorngv, tin nqaeqv oc, tin nqaeqv oix zuqc gec cuotv jauv. Deic nqaeqv oc, wuov liemh nqaeqv, liemh nqaeqv, liemh nqaeqv se gorngv ndiangx oc, lomh ndiev ndiangx nqaeqv. Liemh nqaeqv oix zuqc gec bieqc lomc gaeqv ndiangx gaeqv hlauv. Deic nqaeqv, deic nqaeqv oix zuqc gec naaiv mbuo zuangx ga'naaiv, njiec gengh zuangx, zuangx daauh hnoi wuov mbuo zuqc simv. Maaih naaiv zienh nqaeqv oc, mienv aac, maaih zienh nqaeqv oix zuqc gec naaiv mbuo orn mienv, zoux mienv nyei jauv. Naaiv kiev oc, kiev nqaeqv naaiv se douz nqaeqv, mbuo zuqc gec naaiv zong nzoz. Loz-hnoi maaih zong nzoz, ih zanc mbuo yaac mv maaih mi'aqv. Gec naaiv zong nzoz. Maaih naaiv sen nqaeqv. Sen nqaeqv naaic ninh mbuo simv naaiv duqv mingh lomc buonv orv. Maaih naaiv gueiv nqaeqv. Gueiv nqaeqv naaic mbuo mv duqv simv mienv fungx guaix zoux hnyungv fungx guangc nyei jauv, jaiv setv jaiv heiv hnangv nor. Mienh nqaeqv, mienh nqaeqv naaiv mbuo zuqc gec, mbuo mingh dorh mienh bieqc mbuo nyei dorngx yiem zoux mbuangz zoux sieqv zoux hnyungv nor, tim ding zanc fuqv zanc nzaangc buoqv, mbuo zuqc simv norm mienh nqaeqv. Maaih suiv nqaeqv. Suiv nqaeqv naaic mbuo zuqc gec, mv duqv gorngv mingh mbuo ih zanc yaac mingh naaiv Janx-Laauv deic-bung mingh jiex ndaaih naaic ninh mbuo ziouc, suiv nqaeqv mbuo ziouc lueic mv gaengh mingh aqv. Zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv. Maaih ziou nqaeqv. Ziou nqaeqv mbuo mv duqv mingh cuotv deic-bung mingh nziaauc, mv duqv mingh haaix ndau. Gorngv maaih ziou nqaeqv. Hnangv nor maaih mv deix ziepc nqaeqv, 10 norm nqaeqv. Mbuo gorngv zoux hlo nyei dorngx nor mbuo seix simv duqv nor yaauc nyei. Naaiv ninh mbuo siouc nyouz gorngv duqv mengh nyei. Nor hnangv nor, ih hnoi naaiv dongh mbuo mborng fei yietc zueih nyei gorngv, yietc nyungc gorngv deix dien. Gorngv aax naaiv, tin deic nzuonx setv. Tin deic nzuonx setv naaiv ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo mingh gaeqv haah daan, gaeqv forng-hauv, mingh piqv cong-korqv, lorz mienh zoux congx. Loz-hnoi se daav congx, mbuo mienh ganh daav daaih. Mbuo mienh norm, mbuo norm kongv qaux naaic, yie gamh nziex jiex loz-hnoi mbuo mienh naaic, yietc baengx congx naaic, biaa juqv naamx siec naamx naaic ninh mbuo ganh borqv daaih, longc hlieqv borqv borqv daaih hornc hornc jienv, zuei dien kuotv, borqv borqv ziangx daaih ninh mbuo longc jiem-gorngv nzunx wuov. Jiem-gorngv nzunx naaic i dauh lov tiuv jienv, hnangv naaic bieqc qaqv hnangv naaic guinh naaic norm ga'naaiv naaic ih zanc naaiv mbuo mv maaih duqv yangh nor gorngv mbuo mv hiuv aqv. Deix ga'naaiv naaic hoz baan mienh aqv. Nzunx taux kuotv njang njiec mingh, zorqv ga'nyiec fuoqv daaih benx yietc lorngh yietc lorngh, maaih siec norm lorngh, hietc norm lorngh, juqv norm lorngh, zoux daaih buonv orv, buonv duqv jung njaih hieh dungz oc. Hnangv nor naaic, ninh mbuo dongh naaic lorz naaic tin deic nzuonx setv norm hnoi naaic, zoux daaih buonv orv buonv zuqc deix daic aqv. Ninh mbuo gorngv, mbuo gorngv, mbuo tim mienh kuv aqv, mbuo zoux cing-jaa, lo haaix mbuo gorngv, maaih mienh gorngv mv nongx mbuo buov siex fai jaax jouh lo haaix nor, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo simv nyei. Naaic ninh wuov mv nangc yaauc nyei hnoi. Tin deic nzuonx setv naaic ninh nyei gaa, ninh nyei jauv-louc longc naaiv ninh gorngv, 春龙, 春土 hiaaz maav oc, 天地尊. Dongh mbuo ndau wuov gengh ba'laqc lunx deix naaiv mv baac mv hiuv lorqc naaiv. Dongh ndau mbu'ndongx hoc deix ninh hiuv deix, deix naaiv hiuv aqv. 春鬼 naaiv zuqc gec naaiv mauz hnoi. 夏鬼 naaiv zuqc gec naaiv hmz hnoi. Hmz hnoi naaic se zuoqc maaz oc. 春土 naaic, 春鬼 naaic, ndau wuov mauz hnoi naaic se ga'daic. 春土 hiaaz maav 天地尊, 秋季冬初花未央. Hinc yinh luc siangx aqv giz ziau suv, 七五为庆先送霜. Hnangv nor, 秋鬼 aqv, youz hnoi, 冬鬼 aqv, zeiv hnoi, buangh aqv. Liuz gorngv tin deic nzuonx setv. Liuz aengx maaih naaiv, ninh mbuo sipv naaiv ndeic-mienv, mv gorngv hoc nor mienh aav lamh nongc aqv loh. Ninh gorngv jouh ndeic-mienv naaic, mbuo oix zuqc mingh sipv ndeic-mienv naaic, mbuo zuqc lorz wuov ndeic-mienv yiem nyei, yiem biauv nyei ziangh hoc, ninh yiem mbuo ndeic nyei ziangh hoc mbuo sipv. Ninh mbuo yaac duqv nyanc mbuo nyei ga'naaiv, yaac duqv nongc mbuo nyei nyaanh. Mbuo gorngv ninh mbuo yaac haiz, ninh mbuo se haih tengx ndeic-mienv naaic hnangv nor. Zuqc norm nyei hnoi ninh yiem biauv nyei hnoi sipv. Hnangv beiv taux mbuo mingh daix jai bun haaix dauh nyanc naaiv, ganh norm laangz mienh, mbuo mv naaic aqv. Mingh taux ninh zungv mingh haaix ndau nziaauc deic-bung mingh, mbuo guaih mingh wuov ninh biauv mbenc daaih bun ninh nyanc, ninh daaih mv duqv nyanc mv duqv buatc, ninh mv haih tengx mbuo hnangv nor. Naaiv ninh gorngv, naaiv nyungc ndeic mienv naaiv ninh gorngv japc zaangv tien gong, luqc lux youh oc. Japc zaangv hnoi nor, ninh mbuo nyei ndeic mienv lingh mienv naaic, ninh mingh naaiv juqv diuh jauv mingh lorz nyanc mingh a'nziaauc. Luqc yic buv sic, qiouc sipv sic. Juqv hnoi gu'nyuoz mbuo mv gaengh sipv aqv, ninh mv yiem biauv. Gaengh hmz hnoi nor ninh zeix jaa zorx baac yic. Fai naaic gaengh hmz norm hnoi, haaix norm hlaax binc aqv, gaengh hmz norm hnoi ninh yiem biauv hietc hnoi. A'jang guaix japc zaangv naaiv mv baac haaix norm hlaax yaac binc oc. Japc zaangv hnoi naaic, ninh mv yiem biauv, ninh mingh nziaauc juqv hnoi. Gaengh hmz naaiv ninh yiem biauv hietc hnoi. Yiem naaic gaengh hmz naaic mbuo nyuotv mbu'ndoqv mingh fai mv jiex ndaangc hietc hnoi, hnangv hnoi sipv yaac duqv, buangh ninh aqv. Muh yienh naaiv luqc yic qiex taa ziou. Muh yienh hnoi haaix norm hlaax binc aqv, fai muh yienh naaic ninh ziouc mingh nziaauc deic-bung mi'aqv, mv yiem biauv. Japc sien naaiv sic yic hueix zaix cux. Japc sien hnoi haaix norm hnoi yaac binc, ninh nzuonx daaih yiem 10 hnoi biauv, ninh mv gaengh mingh haaix. Mbuo zuqc yiem naaic japc sien naaic funx mingh mv duqv jiex ndaangc 10 hnoi, hnoi sipv yaac duqv. Japc sien liuz taux naaiv japc hmz, gorngv dorngc, japc sien yiem naaiv 10 hnoi biauv, njiec daaih taux japc hmz. Japc hmz ninh taa qiex luqc lux youh. Japc hmz hnoi ninh ziouc aengx mingh naaiv, hnangv jangx daauh kang nor, mingh naaiv biaa juqv diuh jauv oc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo gong mingh naaic biaa juqv bung jauv. Ninh ziouc mv yiem biauv, mbuo mv duqv zoux, duqv sipv. Gaengh zaangv hnoi, dingh meic hnoi, ninh aengx nzuonx daaih yiem biauv hietc hnoi. Mbuo aengx funx jienv. Muh sien luqc yic zeix qiex youh. Muh sien naaic hnoi naaic ninh ziouc aengx mingh aqv, aengx mingh biaa juqv hnoi, mv yiem biauv. Taux naaiv japc yienh, japc yienh aqv, ninh yiem biauv biei hnoi, yiem biauv biei hnoi. Taux naaiv muh hmz, muh hmz hnoi, ninh mingh nziaauc, ninh mv gaengh nzuonx, ninh mv yiem biauv. Haaix dauh oix sipv, daam mv deix hnoi sipv. Mv zeiz dongh mv deix hnoi naaiv mbuo sipv guangc, ninh mv duqv buatc, mv duqv yiemx, mv duqv haiz, mv duqv nyanc. Ninh mbuo sou nyouz naaiv ninh porv jienv mengh nyei, cing nyei, hnangv nor, duqv mienh muoz-doic. Haaix dauh oix muangx hnyouv yaac maiv hiuv oc. Mbuo guaix gorngv deix, mungh mungh longx longx guaix gorngv deix daaih maaih yiemc se daaih bangc duqv zuqc nyei, maaih yiemc daaih bangc mv zuqc yaac maaih, hnangv nor maaih lorqc. Guaix gorngv guangc jienv mingh. Jiex daaih, aengx gorngv taux naaiv ndongh forng, ndongh forng hnoi, mv baac ndau wuov mv yaauc nyei hnoi oc, ndongh forng. Ndongh forng naaiv ninh mbuo gorngv zin cietv naaiv linh gaeng japv, nyeic betv yietv fiem dorng, zih hlaax cietv hlaax naaiv, fun gaeng, gaeng yienh aqv nongx, gaeng zaanh aqv nongx, gaeng hmz aqv nongx, gaeng zaangv aqv nongx, zeiz aqv. Liuz aeqv, ninh gaeng japv nor, japv zaangv yaac zeiz, japv yienh yaac zeiz, japv hmz, japv hmz yaac zeiz, ndau wuov japv futv yaac zeiz, hnangv nor. Nyeic betv aeqv, yietv fiem dorng, nyeic hlaax betv hlaax nor simv naaiv yietv, gorngv yietc caauv, yietc mauz, yietc zeiz, yietc meic, fai gorngv yietc zeiz aqv. Liuz aengx caux naaic, nyeic hlaax betv hlaax naaic yietc yaac zeiz, aengx caux fiem, fiem yaac zeiz aqv. Fiem mauz, fiem meic, fiem, wuov, fiem caauv, wuov, fai gorngv fiem aqv zeiz aqv. Faam juov gec mauz youz nor, faam hlaax juov hlaax naaiv gec naaiv mauz hnoi, youz hnoi. Feix ziepc nyiemc gueix bungx, feix hlaax ziepc hlaax, fai nyiemc hnoi caux gueix hnoi oc. Nyiemc yienh aqv nongx, nyiemc zaanh aqv nongx, nyiemc hmz aqv nongx, zeiz aqv. Caux nyiemc gueix oc. Gueiv hoix yaac zeiz, gueiv caauv yaac zeiz, gueiv mauz yaac zeiz, faan gueiv naaic zeiz aqv. 51, bengh deng gic, 5 hlaax 11 hlaax. Ninh mbuo nongc naaiv beng hnoi caux deng hnoi oc. Beng yaac buangh, deng yaac buangh. 62 muh yienh muh gic cuangx naaic, 6 hlaax 12 hlaax naaic, faan muh caux gic oc. Gic naaic, gic mauz, gic caauv, gic hnyouv yaac zeiz. Muh zaanh yaac zeiz, muh yienh yaac zeiz, muh sien hnyouv yaac zeiz nzengc aqv. Ndongh forng, ndongh forng gaa, hnangv nor, yietc nyungc lapv dien. Jiex daaih setv mueiz, gorngv aax naaiv, mienh muoz-doic loz-hnoi, mv gorngv mienh, mv gorngv mbuo, mv gorngv deic-bung gorx-youz fih hnangv nyei. Mbuo mienh naaiv mv norm goux laic naaiv mbuo mv maaih zuotc mv duqv Janx-Kaeqv ninh mbuo dimv cuotv daaih. Mbuo mienh naaiv mienh gorngv mienh hlo bun jaa, ndiangx hlo bun nquaah. Aeqv, mbuo Iu-Mienh mv fingx naaiv dorh buonc. Ih zanc naaiv baac daaih nongx faaux camv aqv, loz-hnoi nyei jauv naaic, bun jaa naaic mv zeiz lorz hnoi bun, nzaeng jaax bun, maaih nyinh maaih nyouz bun, biauv zong maaih jauv, mv doix dongh, mv doix hnyouv bun. Mv maaih dauh lorz hnoi bun jaa. Cingx daaih hnangv nor mienh cingx daaih bun cuotv mingh maaih yaauc mv yaauc nziex, ninh กระทบ zuqc, ninh baamz zuqc norm dorngx yaac mv bei. Nor ih jaax lungh ndiev mbuo mv duqv zuov. Zaih hnoi nziouv zanc daaih zuqc bun jaa nyei mbuo mienh naaiv, mbuo ganh muoz-doic juangc daaih juangc koiv daaih yaac maaih ziangh hoc haih qiex jiez haih nzaeng jaax nyei, mv baac mbuo nzaeng liuz mv baac haih nongx nyei. Maaih ninh, ninh maaih ganh daaih nyei mienh ni, gorx yaac maaih, oix zuqc maaih auv, youz oix zuqc maaih auv. Maaih auv daaih, ganh jauv mienh ganh deix nziaamv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem, haih laanh simv laanh ninh se daaih yiem duqv lauh nyei. Maaih deix se gorngv yietc dauh mv haih simv yietc dauh, yietc dauh maaih deix, ninh yiem mv duqv lauh. Da'yietv mbuo domh mienh naaiv yiem duqv njiec nyei. Aav dangh meih yaac maaih dorn maaih jueiv, yie yaac maaih dorn maaih jueiv nor, o, m'deix jauv-louc cuotv gan jienv daaih camv haic loh. Meih yaac gorngv waac bouc meih nyei, yie bouc meih nyei nor, ninh ziouc maaih deix jauv cuotv aqv. Nor ninh daaih fai yietv camv naaic ninh daaih dungx ndau nzormc yienv wuov, ninh daaih maaih dorngx fih nqaapv aqv. Hnangv nor, nor mbuo mv duqv zuov domh mienh aac, zoux domh mienh mienh aac, zuqc zoux hnamv duqv gox deix. Nyei fu'jueiv naaic ih zanc dorng nzoih jaa daaih mbuo mangc gaax, haaix dauh oix caux die maa mbuo yiem yaac yiem, gorngv haaix dauh mbuo haiz oix ganh zoux biauv nor yaac gunv zoux aqv. Lorz hnoi, lorz hnyangx-daauh lorz hnoi daaih, mbuo mingh zoux daaih mbuo bun jaa naaic mbuo zuqc lorz hnoi bun daaih, yaac mv bun kuei zuqc cuotv wuov deix, yaac mv bun kuei zuqc yiem wuov deix. Hnangv nor, ninh mbuo maaih norm hnoi. Nor mbuo ong gorngv deix, naaiv zih hlaax orqc. Zih hlaax nor ninh mbuo zuqc nongc naaiv dengh youz hnoi caux naaiv gueic youz hnoi nongx bun jaa. Mbuo bun jaa nyei jauv naaic. Nyeic hlaax nor ninh nongc naaiv yietc caauv caux yietc meic nongx. Faah hlaax ninh nongc naaiv gueic zeix caux yietc zeix. Gueic zeix yietc zeix orqc nongx. Feix hlaax ninh oix zuqc nongc naaiv japc zaangv caux gaengh zaangv, japc zaangv gaengh zaangv nongx. Hmz hlaax ninh nongc naaiv gaengh sien naaiv caux nyiemc yienh, gaengh sien nyiemc yienh hnoi nongx. Luoqc hlaax ninh nongc naaiv japc sien caux bengh sien oc. Luoqc hlaax naaiv japc sien caux bengh sien. Cietv hlaax ninh nongc naaiv fiem zeix caux fiem meic nongx. Betv hlaax ninh nongc naaiv gaengh zaanh naaiv caux nyiemc zaanh. Juov hlaax ninh nongc naaiv gih zeix caux dengh zeix. 10 hlaax ninh nongc naaiv japc futv caux gaengh futv. 11 hlaax ninh nongc naaiv dengh youz caux gueic youz. 12 hlaax ninh nongc naaiv gaengh sien caux japc sien. Dongh mv deix Ong gorngv daaih naaiv, mv deix mbuo jangx jienv nziex maaih ziangh hoc oix zuqc longc nyei mv bei nor, se guaih gorngv an jienv naaiv. Mbuo mv hiuv deix se daaih mv bei hnyouv lorqc, hiuv deix se mbuo zuqc ei deix gouv naaiv hnamv daaih ba'yaauc nyei. Aengx jiex daaih aengx gorngv taux naaiv guaax gaa naaiv, se maaih mienh mv baac aengx naaic taux nyei. Guaax gaa naaiv nor maaih mienh gorngv daaih camv aqv orqc, camv nzunc aqv. Mv baac se daaih yietc baan maaih yietc baan nyei haiz hnangv nor. Guaax gaa naaiv ninh mbuo gorngv, mbuo maaih guaax faaux sin daaih orqc, mbuo zuqc simv norm hlaax guaax yiem zuqc. Mbuo nyei sin mbuo nyapc lui-houx yaac haih nyapc zuqc guaax. Maaih ziex dorh orqc nyapc jienv gorngv taux ninh ndutv sin ziangh hoc, yungz guaax ziangh hoc mv haih daaih. Maaih deix muic mv haih daaih, naaic ninh mbuo lunh zuqc. Taux norm hnoi ninh yiem zuqc gaengh, mbuo mingh zorc gaengh. Maaih deix ninh yungz daaih mv ndau nquaqv, ndau nquaqv waaic, waaic fangx, liuz maaih naaic mbuo ganh zoux zuqc daaih, mv zeiz ninh ganh benx nor. Mingh norm hnoi naaic ninh yiem zuqc haaix ndau mbuo zoux norm dorngx ninh daaih mv waaic camv, waaic zoqc. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Nor naaic ninh gorngv zin cietv zoix muonh buang, zih hlaax cietv hlaax yiem daaih gaengh ndaangc orqc. Tov nitv deix gaengh nyei dorngx. Nyeic betv zoix nzox duang, nyeic hlaax betv hlaax yiem nzox. Ih jaax lungh ndiev mbuo mv maaih nzox, mv maaih nzox mv baac mbuo nyei dauh gaetv nyei dorngx, mbuo zouv lai zouv hnaangx dorngx naaic, daaih weic mbuo nyei nzox, deix dorngx mbuo zuqc simv. Faam juov zongh zoix morc, faah hlaax juov hlaax yiem morc. Loz-hnoi maaih morc maaih doix. Ih zanc nor morc yaac mv nangc maaih aqv. Doix nor se norm baav deic-bung caux se maaih nyei. Naaic se daaih morc caux doix daaih duqv nyungc ga'naaiv. Feix ziepc zoix dongh ting. Feix hlaax ziepc hlaax yiem ndau dongh ting. Dongh ting naaic dongh mbuo simv mienv mbenc mienv nyei dorngx naaic, deix dorngx waangh waangh naaic ninh mbuo heuc dongh ting. Deix dorngx mbuo mv kuonx mingh, dorh ga'naaiv mingh lorngx wuov ndapv wuov lo haaix ngatv wuov mv benx. Hmz ziepc yietv, hmz ziepc yietv naaiv hmz hlaax ziepc yietv hlaax, yie nyaangh sin zaangc zoix. Hmz hlaax ziepc yietv hlaax ninh yiem maa nyei sin aqv. Maa mingh haaix ninh dorh jienv gan jienv mingh aqv. Maa nyei lui-houx mbaaix haaix ndau yaac mv kuonx daaih, dorh daaih daeqc dorngh, daaih lunh, daaih mbiev, daaih zoux siang naaic zoux mv duqv. Hnangv nor ninh yiem maa nyei sin. Luoqc ziepc nyeic, mouc coux haengh youh zorng zaangc pou. Luoqc hlaax ziepc nyeic hlaax ninh maiv jauv mi'aqv. Ninh yiem wuov gen, yiem wuov coux aqv. Mbuo zoux nyungc mbuo mingh zorc gen zorc coux nor, ndanc zuqc ninh. Hnangv nor, jiex daaih setv mueiz, dongh naaiv maaih naaiv ninh gorngv jiem-cie nzuonx. Jiem-cie nzuonx naaiv nor, daaih gorngv mv nangc nzengc aqv. Naaiv nor daaih mbuo ganh oix zuqc simv mbuox mbuo simv hnangv. Jiem-cie nzuonx naaiv ninh mbuo gorngv mbuo orn zouv zaangc zouv naaic, mbuo zuqc lorz naaic jiem-cie nzuonx, lorz mbuo saeng-waangc hnoi, lorz maaih sokv, lorz maaih naaiv jiem-cie nzuonx. Zoux mbuo zaangc zouv a'zeiz, mbuo orn zouv a'zeiz, zoux jienv ninh gengh longx, zoux jienv haaix nyungc yaac daaih tengx mbuo, haaix nyungc daaih bun mbuo longx nor. Gorngv mv maaih jiem-cie nzuonx nyei hnoi nor, mbuo haih zoux guangc ga'naaiv hnangv nor. Deix jauv naaic se ong daaih mangc sou gorngv nzengc aqv. Zien mv zien yaac mv zeiz ong guh baeqc. Loz-hnoi sou guh baeqc daaih. Zien se daaih lomh nzoih duqv longx. Mbuo hnamv daaih ninh mv zien mienh yaac longc mv taux ih jaax lungh ndiev. Loz-hnoi mbuo buatc janx gorngv orqc, mbuo mienh naaic benx mbuo mienh jiez gorn naaic 2000 lengh hnyangx. 2000 lengh hnyangx naaic benx mbuo mienh mv fingx cuotv seix aqv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung biaux cuotv, Yietc-Naam biaux cuotv, Liaauh Guoqv biaux cuotv, Mienv Dienx orqc, Paa-Maa deic-bung naaic biaux cuotv Taiv Guoqv. Yie buatc janx gorngv, mbuo mienh naaic biaux bieqc naaiv Janx-Taiv deic-bung naaic jangx baeqv lengh hnyangx hnangv nor. Baeqv lengh hnyangx hnangv, gaengh taux 200 hnyangx hnangv nor. Naaiv se gorngv hnyouv gorngv gau daaih paan paan puoqv puoqv nyei. Liouh deix diuh nzunc gorngv, mienh muoz-doic, seix daaih muangx gaax benx longc nyei nor, hitv deix yie daaih aengx fungx mingh bun mienh camv. Gorngv ginv jienv longc, benx longc se lomh nzoih longc. Haaix deix dongh gorngv daaih qiemx longc deix longc, mv qiemx longc deix se daaih gorngv guangc. Mv zuqc gorngv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh hnangv nor. Aav dangh yie hitv deix yie bungx daaih haiz tong-daapc nyei, mv maaih dorngx hnangv nyei hnoi wuov nqaeqv nor aqv. Yie daaih fungx mingh bun deix guaav fun, tengx fungx faaux gu'nguaaic YouTube mingh bun mienh muoz daaih muangx. Se daaih nzutv nor, setv mueiz yie daaih aengx mbuox joux ninh mbuo mv benx haaix nyungc. Gorngv zinh nyaanh jauv naaic, ong an gauh go deix. Gorngv waac mbuo gox aqv, oix bun mienh camv, mienh muoz doic haiz mbuo gorngv, muangx mbuo gorngv nor, ninh mbuo maaih dorh buatc gorngv waac daaih lorz ong-fin, lorz ong-fin. Ninh mbuo laengz zingh gorngv ong-fin, gorngv waac ninh oix muangx nor, mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv daaih nduov mbuo, nunz mbuo mienh gox mienh nyei hnyouv njien-youh mv bei mv hiuv, zien jaa mv hiuv. Hnangv nor oc, lomh nzoih baengh orn, zunv coqv yietc zungv nzengc mbuo naaiv oc. Haaix zanc haaix hnoi maaih ziangh hoc mbuo daaih aengx buangh jiex gorngv jiex. Ih hnoi nyei waac aeqv, zunv coqv mbuo naaiv. Dauh dauh baengh orn, dauh dauh maaih fing maaih sokv nzie weih goux jienv yangh nor jiex, yaac mv lauh aqv. Mbuo gorngv ong mbuo yaac gox haic, gorngv haih diev duqv, yiem duqv hnyangx baav se nzengc haih duqv buatc mienh muoz doic bieqc cuotv, gorngv wuov duqv buangh duqv gorngv waac. Hnangv nor lomh nzoih baengh orn mbuo naaiv.